Tini o kisa sa khela naina hinwi thana nai tongo tabuk, Khumulwngo khela choli tongmani, hingke kisa nainai, tini no first wngnai, hingke bahai bahai rok phunukgwi nongno kisa sa short video o. Ticket 10 taka ma tano do, hi oro ticket ma tano, ampai ma hamnai ta, hingke ticket. Khela choli naikha. Laina kha, riksa team. Ih, eng bai songma nai tong na de. Salaija. Eng supporter. Riksa team ni. Cholo, kuphur jersey rok 2, kwchak rok 0. Chwng jaga aro belai tungkha nai, alka jaga, ih, eng thanai tong. Eng asukjak, tabuk khe yang phaikha khuna o. Yang phaikha. We are friends. Ba, yang no sip sip. Amra paisa rang chari. We are friends. Cameraman. Haboka, tin gol wngkha tabuk. Abo lai khe, oro. Kok bang lai khe, kuphur rok bai kwchak rok. Ang waisa video changna bagwi phai khaikha ta. Saya, saya sani seman. Kwchakni. Kwchakni, kwchakni saya ba. Ang kuphurni saya hai jino bola sa, sai mali to bo. Football narago do, be, omo dangaro. Teng dai, tei jono tanglai songlai kho. Yang bulai pen ang rwlai songlai kho, na danglai. Rwlai je. Sani, sani. Wah, ini sani, sani. Are, ang phailai mani. Are, bahalai phailai kya? Tanglai nani bar phailai kya? Ang thaisingo. Ani borok no haruma saya bolom tiaro. Ko bahari phaina, ta bahari kaisa do. Bari kaisa nai tabuk. Iko bari kaisa nga. Oh, paikha, paikha, kuphur jersey rok. Cholo, singra bai, bo chicken pokora chalainai. So, hello, friends. Ye, phaigra sengta.